To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. By His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. For thine is thy kingdom, for thine is thy kingdom, and the power, and the glory forever. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Most gracious and heavenly Father, we thank you so much, Lord God, for what you have done for us, Lord God, in the cross of Calvary, Lord. Hallelujah, Lord, imong gihuman ang tanan, Ginoo. Salamat, O Dios, nga kini, Ginoo, dili na mo malimtan, Lord God. Salamat, O Dios, sa imong paghigugma sa mga matag-usa kinabuhi, Lord God, sa imong pag-atiman, sa imong mga mensahe, Ginoo. Hallelujah, Lord, amo ginong ilhon, Lord God, nga usa ka dakong opportunity, Lord God, usa ka dako, Ginoo, nga ehemplo ang imong gibuhat, Lord God, didto sa ibabaw sa cross sa Kalbaryo, Lord God. Ug salamat, Ginoo, sa imong gipakita, Ginoo, nga paghigugma nga ri kanamo, Lord, dili na mo masukod, Ginoo, kung unsa kalapad, unsa kalalom, Ginoo, unsa kadako, Ginoo, ang imong paghigugma nga ri kanamo, Lord God. Ningdak na sa kahaponon, Lord, nagapasalamat kami, Ginoo, ug dako diha kanimo, Lord God. Wala kami ikabalos kanimo, Lord God, kundi amahan ang amo lang, Ginoo, nga pag tinud-anay, Ginoo, nga pagpangalaga diha kanimo, Lord God. Pag ila, Ginoo, nga kung wala ka, O Dios, sa mga matag-usa kinabuhi, wala gid kami mahimo, Lord God. Lord, I pray, Lord God, ningtak na sa kahaponon, Lord, samtang kami, Ginoo, magapamauli, Lord God, bulag-bulag ni ining mga panahona, Lord God. Ikaw, O Dios, magauban ka namo, magatabon ka kanamo, Lord God, sa imong hamili nga dugo. Hallelujah, Lord, i-bless nimo, Ginoo, yung tanan nimo mga katawhan, Ginoo. Sa tanan pa namo nga pagabuhaton, O Dios, ikaw, Ginoo, magabulig, Lord God. Ikaw, Ginoo, ang imong protection, Ginoo, ang imong kadagaya, ang imong panalangin, Ginoo, magauban ka namo, Lord God. Hallelujah. Salamat, O Dios, ni ining tanan, Lord God. O salamat, Ginoo, bisan pa man, Ginoo, sa amo ang buhaton pa, Ginoo, after ni ini, Lord God, mga fellowship, Lord God. Hallelujah, sa mga snacks, Lord God. Ikaw, Ginoo, magapanalangin, O Dios. Ikaw, Ginoo, magabalik, Ginoo, kusog, Ginoo, sa mga tao nga nagaandam ni ini, Lord God. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan, Lord God. Hallelujah, hallelujah. O karon ang gugma sa Dios, ang grasya sa anak ug ang pakigdait sa balang espiritu magauban kanato gikan karon ug hangtod sa iyang pagbalik. Ang tanang anak sa Dios moingog amen ug amen. Mayong hapon sa tanan, mga igsoon.